Ay भैया जबर kirangale taoneng yamang ko latong umdang malang. Ukum do ka Glen gas mang umdag oday lipstick dam na arsho dam tuchulu dam da. Adam pe भैया. भैया. Ar भैया gama ko kinda. Ma kin ma da. Ayo dam kalangai mam da. Ayo moday ager ger motira gam da. Adam pe भैया. भैया. Ono luga budung. Yang pusuna khap gedak dam mineram lulu baru polai. भैया. भैया ngunya minedem lulu barik pudan nai. Iya. भैया. Bukan pintaune ya mengodem ke. Ayang minasem usu tamol le. Ayo di ma. Minna. Oh, usu ngameladun. Oh iya. Bulo kalau gedung aso nai. Nogeng ko sopan gedungane. No yamada usu tamane. Oh iya lula ko lawan paiwan buku molokai green mang. Tahun ya lusul-lusula. Arminda gamakot kindan. Ngamik so kadan gil getung. Ardo lang iya. Ardo. Oko doingan lu kutoka. No supag sina kol gedubo malangei. Tunggangol tunggel bile pasti gaman ticulungan. Ardo lang iya. Nomdan kamol mo kesmol siebong. Iya kapiwan harus sampai minitan ni farag bola. Tahunnya soa mo sudah kunena. Gipong ku pabong minna. Gidanyi ko bone ya kayo kumolopai ga polang kuy. Nok tahunnya yang mangal men pake posokon no. Sam lo gi polang ko bong. Sali dem nan to zoto se samai zo salik bimma to mara. Isora. Yama bu kumarangal yubla done okkoni. Oi bulu ke sina ko lubinan de aru apa. Oh yama. Yamanga. Oh, sob glin ke to. Kapi kai ya? Asik lalen pota ukai. Seraso ngo arapa deh. Sasa. Ayah mangalo de sam lepes tigora mai tichutul duewan. Coba nare tak dah. Nam kali dan mau. Kali mah kumola hop du to begong koki ati kosin gabom la mabo tutuge mabo ko hayat no takilok suka sujen ai no samsine babun nama ngorep silamang no kaudok ke game le ngorep lamang lom narap sito mukalaran mabo kala to kala mah ngorep silamang no kapila mul to jerte jergel lo tu lom narap sito mdumala ngorep sibam dumala what is pamanjuna ayo di ma aku artis pamanjuna sila kolong mo English ang pagpagdung ko bang? Oko naom kirik suru de. Okom nunga siloran namo dumot sa bugok puran. Ayaw di ba? Matebo. Oko matebo nga. Nomsin ko moran ke mang. Nukulinan ganggu. Wah matebo. Nukuminyang mo lagi mango. Nukulinan ganggu. Nukulinan ganggu tu mana? Nusolo ko ganggu pamulo.